Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica. Basta de pensamientos ajenos y pasemos a la práctica.